Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaang manan a maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadagiti napalpalabas nga aldaw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadagiti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailinged iti nagan a Sander, at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilinged naklaangen iti nagan a Sander. Taga La Unionak, ket baruak paylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak idi agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, husto ko manday ta pa naging inom mo, Sander. Manon nga aldaw kasta ka, anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang ti amok apamuspusan. Tapno makalipat ak. Di mo kumamat papasan ti bagim, anak ko. Si kantumit laeng ti agbalin ang nakakaasi, no kastalat tandar aramidem. Unay mo't ngaminan ti kastoy agasat ko. Lalabit asana da kayo kin ni Rowena ti para iti tunggal maysa. Isu nga awate mong tigasat mo, anak ko. Anya lang unay ngamin ayat tinagkurangak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Ited kumot amin kan ko na. Magatang kan maalan na ti kayat na. Nasingpatakan ko na. Ngamlino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan tinagkurangam, anak ko. Sumayat kit di day di a babae ah. Saan ang makontento kan ka, iso ang nagbirok iti sa bali. Jak sa maklon ti kasto yung inaramid na kanyak. Birukak ni Rowena, kanday di a lalaki. Tabal sakida. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day ta apang panunutam? Hustong aminan day ta apa naging inom mo iti arak. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta, makaurnong kamanan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae, ngem iti dayjay a Rowena. Imbagman tanapan nagtrabaho di anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanan apulos ti denggen na pambagbaga. Nasda awak laengan itay makariingak ta nakarubwat meten. Mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na masyanak una iti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kenkwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengan ti kurang. Tapno na an-anayan ti panagasawa da.
Ang kas kit din tinaramid ni Rowena. Uwan nga rod Ay, tinasayat nga aramiden ta. Di ta maumamang palpalagi piti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulan ng aday talaagin inom iti arak tar aramiden na. Maumaakpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na nukas jay amabarte. Naimbaglangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaeday di ababae no nagkalaysadan kin ni Sander. Sa bagay, dami nga rod pagsayaatan na. Ti panang loko ni Rowena iti anak ta. Ha? Namuan tayo nasapsapa ti madi nga ugali na. A pinagkwartaan na laang ti anak ta. Ken liniputan na pay. Pudno adikan umininom iti arak, Sander. Angam di kan sametten mangmangan gapu iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka nanakaw. Saan akas tatisigod apam magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kin ni Rowena. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsanin alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan yung matan. Sander. Awanan ti rason pa'y tapno lagi pan tayo ti tao api manawal. Panipod ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuhanan iti balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitatang. Ibal lang. Unay padawat yan. Takas tamat ti aramida. Ang sayang matdag ijay anak ko. Kan may sa kwartang matlaang tinaigat-gatang kadag ijay. Uray pa'y nanang. Basta tong palag nyo lata ko man dagit imbagak. Sana bale? Masukatan tumat la dagita. Gumatang tayo to iti baro akagawahan tayo dito balay. Ipadawat yung amin ng dagita. Iti kasta. Mamimpinsanin ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka di madlaw mo ko ni Sandar. No kasta, nadlaw mo mat lakay. Panagkunak ka nagsublin iti sigod ti anak ta. Kanayo na naragsak. Makikindanan amangan. Masapsapa pa'y nga agawi day. Wan nga rod lakay. Kan limuk magpaikit din Kan kanayon ko ang makita na kaisam, tunggal igam na ti cellphone na. Ewan, husto ka. Nadlaw ko maday ta. Masansan nga gistambay iti indayon nga da iti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti iisiman na kinukwa. At dangatan kasukat ni Rowena, nga iso timang parparagsak iti anak talakay. Ay, dahita tijak masungbatan bakay. Ang nukastaman bilang ay nagsayatan nga ay. Ang damagam to man iti anak mo. Iti kasta saan ta nga agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumot laeng. Nubilang pudno man ti atap ta, nga addan baro akayan ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Sa bagay mo't kindi Ay, sapay ko mga road, tapod nung adan kaayan ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Dumanon ko nam anak ko. O nanang,
Kaya't kung nga kalaysa ni Gina, iso adumanon tayon. Ha? Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid, kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon, tagkalay sa kayaw. Wen nga road, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusep, agtagtagainap kan sa anak ko. Ninanang met, sa anak nga agtagtagainap laeng. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta, makapagkalay sa kamin ka ni Gina, iti kabiitan na panawan. No kasta, Gina tinagan ti kayan ayat mo. Wala nang. Taga-kabangi ba nga barangay? Agtrab-trabaho iti may sa Atranchen House ija ili. Ang nabiit kayon sapay mo't anagam mo anak ko. Kan may sa, kaslaawan mo't nadakdakamat mo anagkita kayon iti personal. Nagkita kami ni tinaminsan nanang. Iso na lang, tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung amin ti boss na. Ay na anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan mo't kat apasalip ti mga asawa. Am-amum pa'y kumaan na saya at day ti babae. Am-amo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalabas na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo. Basta dumanong takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung ka din ni Gina? Nay, ay saan ba't anak ko? Apay, awan ka di iti sila Jo. Amangan mo't no adday ti kusina, wano iti banyaw. Awan, sinapol kon iti unag ti balaysak bay arimuarak. Awan na talaga. Ah, ay kat napanan ng arutan ngay. Alangan mo't arimorlatan asaan ang nagpakaadakan ka. Ay na. Aguray ka. Apay kasta ti lang ang anak ko. Kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo ti traveling bag ngayon dagiti kaus na. Kan awan pa yung ti isling bag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya. Agraman ti suot ko idi rabi asing-sing. Kan tayo nginginaan arilok. Awanan. Anya. Ay, unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta. Bakit? Iska amur gayam. Kampay iday, makikalay sa. Gayam, takawan na ti anak ta. Tiyawanan pa'y na babae. Ay, wan nga rod lakay. Kasanumot ngamin, darasudos di anak ta. Binagaak itin, ngamdimot dimngag. Anya ngay ita. Eh, naska na matiliw na dya, Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay. Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Ay, unay mo lang arudan ti gagasat ti anak taaya. Naglakan to man nagtaltal ka dagiti babae. Ay, Gaputan na pintas. Sigay, ha, apa? jakman amukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngam numay papan iti babae, awanen. Ay, kat isumot ati makuna a weakness na. Bakit? Ha, kita ti anak mo. At damanin iti nga inom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manunga aldaw ti aramiden na. Bayan tapay laeng lakay. Sigurado ang nasakit tinakam na. Iso akas tamanan teacher na. Wena. Bareng may liwliwag na tumila nga dagos ti naramid ni Gina keng kwada. Bakit? Ano sam apalagipan ni Sander, ah? Lakay. Hindi na panalawas saan na nagawawid iti dua nga alda kung dua rabi eh. Hindi nagawid adayin sang puwen na babae. Ita sa bali man na babae. Ay sus Mariusep. Saan na may parbengter aramidan dyan akmaw. No namin anukon a binagbakaan lakay.
Ngam awansan at talaga tidenggan na. Ay, di ka maumuma mang bagbaga Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumat laang ti anak ta. Makaamiris daw, into naladawan ti amain. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Milyaw? Anya nga ti amom, no makaalakit di iti sakit. Gapo kadagiti agduduma babae apakinanaigan na. Ha? Ay sus, iyad adayom ka di apo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Kan may isa, amangan ki di may no adas asawa dagita babae. Intun kwan, da ito manin anak tati nakakaasay. Nagbabawin taw, agam naladaw ton ti amen. Iso abagbagam ni Sandar. Nagkasangbiag ko tintad mo akalakamak. Ta gusto bayan nga uray no pakataya. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyak tay inka inwaksi. Anya tayo siya. Kasla dagsang sangit dito sa ano nga tayo. Ano parpar matakla. Ituloy ko kinintimag no ta makaawid na ron. Insukat nakti sa bali. Nagturong ka akin kumpari. Talaga nga dagsang sangit Kasla umasasidag. Kasla di da malabsa ka waiting shed. Ay, paiman. Asino ka? Abay nga, da ka dito waiting shed dito. Kasto nga oras, Siya na tinagan ko, Uncle. Imba tinak dito'y tinangampon kanya. Ngamin, di nakanon kayat. Ngamin, addan anak da. Ang mga no kayat nagngamponan, Uncle. Awan ngamin na mo kapapanan. Ang sing-sing putak. Promise, basta lakit yata pag naida. Ako Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsing-sing putak. Promise. Ado dagiti amo katrabaho ito nagtibalay. Sigurado ang makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sandar! Nakayo mo na nang. Ang payakas tati lang ayaw. Kas kailan makaung ungit. Ay naanak ko, agparbang ka kumamay. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Amom ka di at child abuse ti kastangar aramidam. Nang yawid kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niyo. Kabayatan ti panagnak nga agawid di rabi Nakitak ni Shania ti waiting shed. Agsangsangit. Agpakpakasi nga ampunag ka nun. Taimbati ka no tinangampun kan kuana. Isungay nyawit kon. Ha? Ninanang mat. Advance talaga ti panunot yun. Ala, sumura ka ko ti trabaho. Da kayo pala ti makaamo kani Shania. Kasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pala dito balay. Ado kanong ti amuna at trabaho iti unag ti balay. Sige, mapana ko. Tapno jak maladaw na nang. Sige nga rodanak ko. Agan anad ka. Sa paum ti agawid inton malam. Tagigiddan tayon ton amang rabi Una nang. Umuna kay tulatan namang rabi Amangan numaladawak nga agawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shania Imbag hamon lakay. Amo na amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas kadag iti tawa, ken amo na pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil kadag iti dadakkel a jacket, ken pantalon. Ay, man-mano ti ubing akas ken kwa na bakit.
Kaduan nga ubing itang, kaday talag silpon ti kukwenda. Di da pa'y kumaibaunan ta nakatutok da kadagiti gadgets da. Wan nga rod lakay. Naiduma talaga ni Shanaya kadagiti ubing ita. Ay, huwag gayam. Anya nga ti plano ni Sander ni Shanaya. Apay talaga nga ampunan dat. Kastamot ti kunana lakay. Pagadalan nanto kano inton umay apa nagsisirek. Nasaya at no kasta. Awan ti dakes na no agnarin dito balay. Nagagatmat. Imbaglakad kadwata mo dito balay no kwa. Day talaang no danto ki di umay mangsukon keng kwa na. Panagkunak saan ang mapasamak day talakay. Ngamen, sigun kadagiti istorya ni Shanaya. Inampun kano dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimat kano ti pampamay andakan kwa na. Natay kanon dagiti dadakkel na gapo iti sakit. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Day tatijak amula kay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Addan tumatan kin ni Shanaya dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabi no tayan ko. Adamat ulas kon. Adag dito waiting shed. Ket. Ni Shanaya ti nakaturog iti abay ko. Ay, nalaos ti Bartek ko. Imbaglakid din. Takinabalak pa iti di manon dito waiting shed. Shanaya. Naya. Ay, saan kayo ka din, Bartak, Uncle? Ako, apay nga daka dito eh. Imay ni Lolo Kanor itay ije balay. Imbaga na ti kaadam dito yung waiting shed, Bartak. Saan ka mat amabagkat ngayawin? Isungay niyagan kan ay iti ules mo. Didak kayat ang palubusan da Lolo kan Lola. Ngam impilit ko ti may dito eh. Di ka mat kayat apanawan. Isabi nantayan ka. Aging gana iturog kumatan iti abay mo. Shanaya. Saan ka na Bartak, Uncle? Uwan. Sanan. Mala, agawid ta nga rodan ay ijay balay. Ijay ta niya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Shanaya? Ay, amang ano nakaturogan. Naya? Nakaring ka pa eh? Shanaya? Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni Shanaya! Nanganto ti gurigur na! Umay kayo adagos dito eh! Aywan, mabitlangan ako. Mga laklaang iti ibanyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panangbantay na kan ka ijay waiting shed. Idi na barbartag ka, Sander. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka matasigod akasta Panagkunak kat blessing ni Shanaya kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Idjamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolem. Kan saan mo kumamat a kanayunan. Si kamat laeng ti agbalinto a nakakaasi. No kastalatan ti aramitem anak ko. Nanang. Saan laeng anasingpet. Nagagat, na respeto, ken nalailo pa'y nga ubing ni Shanaya. Saan anarigat nga ipatag, kas anak ken apo day nga ubing. Patyak adumakkel tumet laeng anasingpet, babaan iti panarabay tayo kan kwa. Asino met ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid anakan ka. Agasamet, tamapan nakabambantayan, kan ik-ik kan iti ulas mo no kasya nabarbartag ka.
Itimplaan na ka iti kape. Pakanan na ka. Kaidaan na ka pa nga uray na sangsanger ka. Panagkuna ket imbilang nakan kas amana. Isu nga ibilang mo ko mga ruden kas anak mo ni Shanaya. Una nang. Ikarik nga idya kong tagbartag. Ipamaysa kong tagtrabaho. Agurnungak para iti panagadal ni Shanaya. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa ema naglabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Shanaya. Kasta amatan iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nangruna kat agadal to ni Shanaya. Masapol asaganak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kankwana. Ay na, maragsak anak amakangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong mi kinitatang mo. Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Kat wala. Okay lang kanyak. Kayan pakaragsakak unay, no kayat nangagbalin adadim. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangayaywan mo kanyak. Nang rona no kasjing agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na, Shanaya, anak ko. Sabi ko ma, tasaan kayon nga agbarbartak. Awan, saanan? Ikarik dahi anak ko. Saan aton nga agbarbartek? Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong ta iti pag-eskwela. Agpaiso, Daddy? Wen, kunakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman, mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko mat, nagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing panak, agadalak analaing, itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak, sikan tulaing ti dadik. Ket numan bilang alaendak to dagiti pudpud no a pamilyak, agsubli aktulataken ka, Daddy. Ket aywanan kan tumet, kas iti panangaywan mo kanya. Miss F, iti talo atawan akaadda ni Shanaya iti pudermi, awan met tinagbalin aparikot. Nagdamdamag kami kadagiti mabalin akabagyan na, ngem awan nabirukan mi. Nagpa-advise kami iti maysang abogado ket inpagnak dagiti kasapulan a papeles para iti pannaka-i-transfer ti apelyedo ni Shanaya. Inpaay ko amin a panawan ko kenkwana. Inbilang ko kaspudpudno nga anak ko. Maragsakanak, ngamin itilikudan dagiti naglabasak, adda ni Shanaya anangagas kadagiti saem anapasamak iti biag ko. Nagbalin kami anasinged. Tiamok idi ket awanen torong ti biag ko. Ngem nagbiddutak, gapo ta ididimteng ni Shanaya, nagsubli iti sigod ti kababalin ko. Ket ita, madama nga agad-adal iti maysa nga universidad ditoy La Union. Nagtalinaed met ti kinasingpet na nga ubing agingga abin malasang. Ket iti mabiit agdibon daytoy. Kayat ko nga ipaayan iti maysa a birthday party para iti panagdibuna. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. Toy pagayam mo, Sander. Ken ka pagayam, Sander. You are blessed. Ni Shanaya ket maysa kadagiti makuna ahulog ng langit. Adda ket adda a talaga ti usaran ti Apo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Iti intay panagdaldalyasat ditoy abiyag, adu dagiti pannubok a mapasaran tayo. Ngem adda ket addalat ta ti aramatan ti Apo tapno maipariknana
tinalaos a panagayat na kadatayo. Nagbalin man anaatap ni ayat ken ka gapu kadagiti nakirelasyon ngem dakdakkel met a parabor tinaawat mo. Sapay kumata agtultuloy ti kinasingpet ken kinatulnog ni Shania. Alakastan pagayam Sander, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan Araysa, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, innam atawan mi metten nga agayan ayat ka ni Jerome. Nang rugi ti ayan ayat mi, idaadda kami pailaang iti first year college iti maysa a university dito'y lugar mi. Gaputan na bayag kami metten nga agayan ayat, ninamnamak nga ison ti lalaki ang makadannak aging gatong palbiag, banag a nagbiddutak. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Adto'y ti kwarta, pray sa anak ka. Sa nga 10,000 amin dayta. Ha? Ni, sobra daytoy tatang. Ay na, kunak man no agbayad ka iti tuition fee, ako nam. Uray agbayad ak, sobra latta tatang. Ay inted nga minyan tim Aloisa ti swildok iti makabulan. Iso nga dami na wadwad a maited ko itaken ka. No da mabati din inutom nga allowance mau. Agyaman ak unay tatang. Awanan yaman na anak ko. Basta igaad mo ti agadal Wen tatang, ikarik dayta. Ket sapay la kumatagan anad kayo met iti inaldaw a panagmanmaneho yo iti truck. Jack pa'y napapirmahan ti clearance ko. Panag-exam gaya man inton bigat. Anya? Tapay, anya tinararamid mo. Nagwayaan ti manong nga aldaw a panagpapirmam kumay ti clearance. Aging gang amin ita. Saan pa yan nagipawid at tatang iti kwartang aramatek? Jack pala nakabayar iti accounting. Ay sus, Jack samot maka-exam inton bigat. Ay nako, Jerome aya. Apay nga italaan nga ibagam kanyak. Insapsapam kumaa. Ha? Mano ka diti masapul mo? Pautangan ka pailaan. Adapay mo't nabati itiintad ni tatang nga kwarta. Nakababayin ka. Ang mga numasapol mo. Saan? Nakabayad akmatan.
Iso adjakon ka sa pulan. Diyan lang pang allowance ko Ngam, naskan ang maka-exam kain ton bigat. Iso abuludan pa ilaang ti kwartak. Agyaman na, Raisa. Amangan no ad extra a kwartam, friend. Pautangan na kumapay laang. Jak pa'y ngamin nakabayad iti abang ko. Eksakto lang ngamin nga imbayad ko iti tuition ko di impaw itdananang. Ay, pasensya ka lang kuman, friend Awan may pautang ko itakan ka. Kasta ka di, friend. Impautang ko ngamin ka ni Jerome dyan na bati a kwartak. Saan mat lang ngamin na nakabayad iti tuition na. Narigat mat no saan na maka-exam. Kasta ka di. Ay, kasano da ito yan? Sapay nag-strict to di landlady mi. Padasag amang ibaga ka ni tatang inton malam. Barang adapay kwartana Ngam no awan, pasensya ka talaga, friend. Sige man nga rod, friend. Kit agyaman ak unay. Agyaman ako na, Raisa. No saan agapukin ka? Jak naka-exam. Anya ka lakit din Agayan ayat ta. Iso aron bang nga agtinulong ta no agkasapulan ti maysa kadata. Kaano gaya mamasapol mo di kwartam? Saan pa'y nga ita? Ibagak tulat ta ka di. Adapay mat allowance ko. Agyaman na ka? Ay, aging gaita. Awan pa'y naawat ko apawit ni tatang. Amangan mat no na-delay lang ti panagsweldo da. Iso ano maminsan nga awan pagbayad mo, ibagam ko maadagos. Saan atay ibagam to lang nga into no last minute. Imbaglangan. Tadanobya kakaskan ka. No awan, diyan ka mo. Mala, mapantakit ti ni Jikantin. Intamangan, di ka madanagan. Siyak ti makaamong agbayad iti kananta. Ilibre ka, Jerome. Ay, manulaang mata na bulan ti orayan ta. Ag-graduate tayo matan. Wan nga rod, friend. Ay, kumusta gayam ti kayan ayat mo? Makagraduate ka di matlang? Ay, dayta nga rod, friend. Panagkunak saan ang makagraduate ita ang tawan. Ado nga min dagiti nasken nga ilepas na. Kasta ka di. Ay, anya nga rod. Basta saan lakit di ang mapukpukhawan iti namnama. Naimbag kada kayo kini Jerome, tagidan kayong agradwar. Uwan nga rod. Kasi ti apo, ado man dagiti pagkurkurangan mi. Ngam, pagtintinulungan mi ti amin abanag. Nang ro na iti financial. Dayta nga rod, ngambilibak kan karaysa. Ar-aramidam ti amin, matulungam laang ni Jerome. Katuan mata, friend. Napatag kanyak ni Jerome. Iso nga aramidag amin akabaalak amang tulong kan kuana. Nakaragragsa ka kunay. Gaputan nakitak tinagan ta adwa. Iti list dagiti a-graduate. Wen nga rod, oray siyak, nakaragrag sa kakmat. Kamaudyanan na, ag-graduate tamatan. Agyaman ako na ya. No saan aga po iti tulong mo kanyak. Kadagiti amin a sakripisyon. Kaya nang runa iti pinansyal. Sanak siguro ang makagraduate. Jerome, awan anyaman na dayjay. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Agtinulong ta. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Ag-reviewtan. Iti kasta, makapag-board exam ta adagos. Patsya ka ba ilang tada ito Uy na. Iso akalpasan ti graduation. Mang sapulak iti panggadak. Tapno adda mausar ko iti panag-review ta. Congratulations, Ray, sa anak ka. Kasta matengkeng ka. Jerome, Parauk. Agyaman kami unay, tata. Agyaman ak tatang, utang ko kan kati amin. No saan aga po kada kayo, sa anak mo ta makagraduar. Mawanan yaman na anak ka. Pagrebengak day ta kasapam. Ay, kamaudyanan na. Naggraduar mo't lang ay dagiti anak ta, balayan. Ay nahawon nga road abalayan. Nagbiit ti panawon. Ay, abalayan kuna. Tawa mo sa bali papanan na. Ala ni
ni Tatang. Ay, wun aabalayan. Isunto matlaan nga agpaiso ti turong na. Ay, kit, wait, anak ka. Iso nga itata, nakagradwar ka, yaon. No, makasapol kayo ito iti trabaho, ay ka igaadyaw ti agurnong. Kalaysa kayo ito na. Ay, sana ya, Jerome Baraw, ha? Ay, kit, una, tata. Di nakawagan iti tata. Tatang ko na ma. Ha? Una, tatang. Ay, una yan ti kastoy. Oh, apay. Simbro man ti sakit ni nanang. Nausar ko man ti ururnong apara iti panag-review ka. Kasta ka di? Ay, kasta talaga. Anya ngay nga ron, kat napatpatiglat tatibiyag ni Auntie Delia Sa bagay matkid di. Saan ka madanagan? Tano bilang takurang ti kwartam to. Ada siguro may pautang kung tumanan ka. Ah? Adamat na ornong ko asweldok. Diyak ba't naggasgastos? Ken may sa. Adamat ni tata nga mabalin nga sitgan. Nakababayin matunayan ken ka ah? Anya ko mati nakababain. Pagsayaatan tamat dagitoy. Basta ibagan to kanyak no kurang ti kwartam. Ag tinulong ta. Oh, kumusta matan ti panagtrabaho, friend? Ayos lang, friend. Ayos mo ti pasweldo day di pagtrab-trabaho. Nasayat ano kasta? Tapno makaurnong ka iti usaram iti panag-review tayo. Wen nga rod, Kat, kumusta kayo matan kini Jerome? Ayos la tamat. Agtrab-trabaho matlaang ni Jerome. Tapno adamat mausar na nga ag-review. Nasaya at no kas na. Ayun gayam, may bagak laang ha. Ngam di na ko magurguraan. Ha? Anya dayta? Naku na ngamin ni Jordan kanyak idi na minsan. Nakita na kano ni Jerome. Adda kadwa na asabali a babae ijay bar ijay ili. Ha? Amangan kit dimat no sa bali. Amangan no sana ni Jerome tinakita na. Sapay la ko matakas ta, friend. Ngam ko namat ni Jordan nga isong. Tapinansin na pa'y kano ni Jerome. Anya? Awan nga min tinaybagbagan ni Jerome kanya kakasta. Saludsudak tuman? Apay anak ka. Itay pa adi ka makaid na. Igamot ti silpon mau. Apay ada parikot mau. Awan matatang. Ah. Jack lang amin maawagan ti cellphone ni Jerome. Idirabi ipay laang. Ay, Madandan aganak matan. ay, mangan met no da pakakumikuman na. Sapay la kumatakas tatang. Madanaganak lang amin. Italaang anapasamak ti kastoy. Di naman la imbaga no sa dino ti ayan na. Uno, anya dita. No di mo makontak. Aginggat agmalam. Ti kasayaatan nga ramidam. Ingkay di balay da itong bigat. Tapno amaw. Amangan no adala ijay. Uno, masakit nga ta. Jack amo tatang. Mapanak at talaga inton bigat no Jack pay la makontak. Naimbag na oras yo, auntie. Na ikastamot kan kabalasan ko. Naimbag man ta nakapasyar ka dito. Wen, auntie. Imayak, tadyak ngamin makontak ni Jerome. Ada ka di ditoy? Ay ikwa. Kinapudno na kapampanaw na laeng. Sayang tadi mo nadanon. Anya? Urayom aging kainton malam. Ay, saan, auntie? Adamat lang ngamin trabaho kita. Nag-half day aklaang. Gapot na imayak ditoy. Kasta ka de. Ay katala ibagaktukan ko na nga imay ka. Awan ka di cellphone na, auntie? Ay ikwa. Adamat nakitak nga igam na idirabi balasan ko. Kasta ka di. Alang nga rod, auntie. Pakibagan tulatan ken ko na nga imayak.
Imbes na mapanak ag trabaho ngam saanan, naawa na anak itimod. Iso nga imayak lang dito'y balayo. Amok nga na day off mo ita. Kat, kumusta tinapanam ijay ayan da Jerome? Nadanon mo ka di? Saan nga rod? Ay, jak amo na niya ti mapaspasamak iti day dya lalaki. Awan man lat parik na na. Ay, umunayin ni Jerome. Kalaat mo tanday tangar aramidan na. Huwan nga rod. Ay no, makapa-overthink mat. Sa anak kit din na makakonsentrate iti trabaho. Ay na, amangan kit dimot no da sa bali apakakumkumikuman na. No bilang mantakas na. Ipakaamo na kumamot kanyak Tapno sa anak nga agpampanunot iti anya laditan. Ti kasayaatan nga aramidam. Ni Oscar ti saludsudam. Iso tinasingad agayem na. Sigurado nga amo na ti mapaspasamak kini Jerome. Wan nga agpaiso niya. One friend, mapan ka kan kwa na. Oh, Raisa, zikamat kayam. Wan, siyak nga rod Oscar. Kaslada na patag nga ibaga ma. Kumusta ka matan? Italag manan nga kita ta. Kasla busy ka na iti trabaho ma. Awon nga ron. Kanayon nakawan dito'y balay. Tunggal aldaw ti Domingo ti kadak dito'y. Kas ita, ibagman ta nakapasyar ka. Wan, imayak ta sa ludsudan ka kumama ipapan ka ni Jerome. Ha? Jerome ko na. Eh, kunak man nung nag-break kayon. Ha? Nag-break ko na? Ni, saan mo ta? Anya? Iso nga minti na ibaga na kanyak. Idi na udi anapan kami iti ili. Sana pud na dayta. Kinapud no na. Iso nga ron nga imayak ita dito'y ayan mo. Tamok nga minanasingad kayo. Amom na niya ti mapaspasamak kan ko na. Mano nga minan nga aldaw ajak makontak ti cellphone na. Ajak amo, no imblock nak nga tawa no anya. Anya? Kaya't nasa man, inulbudan nak ni Jerome. Na yan. Gapulang iti da dya babae. Naiturad nak nga inulbudan. Anya ti kayat mo asawan. Pasensya ka, iti baga ka. Yan iso tipod na. Malaksit kan ka. Ada sa bali a babae iti biyag na. Ada sugar mami ni Jerome. Pangasim, Oscar. Ibagam ko makanyak no sa dino ti pagnanagdan day jay a babae. Sana ka pumanaw aging gasan mo nga ibaga. Panagkunak. Nasaysayad langan. No si ka mismo ti dumistansya. Saan ka nga agaramid iti wagas tapno maurnos ti amin. Ngamin, amok nga idi pa lang. Kat adan limad nga raramidan na. Anya? Jay babae. Iso takin ko iti bar. Kan, saan lang ada dyan tinegosyo na? Ado may isa businesswoman tinang isukatan na ka. Anya? Dahil tanga ro, tijak maawatan kan ko na. Nalabit, aga po iti kwarta. Unay matanti kastoy nga inaramid ni Jerome kanyak. Iti kinabayag mi nga gayan ayat. Jak pulos ni namnama nga aramid na ti kastoy. Amangan met no sana po no tinamwa manakaw. Imposible tatang talagkak ni Oscar. Saan amang ibagad ay jay iti saan apod no? Ay, kahit kasarita man ni Jerome. Noon niya ti bagana. Ngam no bilang mantapod naw. Ay, pangasim Di kag pangadwa makiwinaswas kan kwa na. Tatang, Awan tinasayata masakbayam kan kwa na. Na yan na panagpampanunod ti lalaki dayta. Ay, no siya klamay sa awam mo ti sa pulan na kan ka. Napintas ka, mate. Nasingpet ka pa. Ay, loko na jay ajiraw. ay tatijak maawatan tatang. Noan niya tinagkurangakan ko na. Indam atawan ti ayan ayat mi. Ado na panubok tinaglabasan mi. Impay kumat amin. Ngam apay anaramid na timang loko kanyak tatang. Apay. Nalabit, aga po iti kwarta Apay nga imay kapay lang dito'y balay. Naku na kami ni nanang, ngay may kaiji balay din na minsan nga daw.
Iso nga imayak. Amo kon ti amin. Ita, anya ti ibagam. Ha? Anya ti ibagam ko, nak! Pakawanan nak. Anay ko. Nagawan matanabain mo. Nagpuskol ti ropa man ang arami di ti kastoy kanyag. Unay ka matan, Jerome. Anya tinakita mi ti Dayjay a babae nga awan kanyag. Gapo ka di iti kwarta. Jerome! Saan matakas na? Napilitan nak lang mangindinakan ko na. Ngamin kat masikog. Awanan kay tibain. Inaramid ko amin nakabalak. Impay ko mat amin ngayat ko kan ka. Panangisakit kan pamatag. Impay ko. Ngam sinayang mo lang. Gapoy ti babay anabiit mo lang ang nama mo. Ita, masiguradom ka di asik ka ti amati sikog na. Iti kinaado ti babay. Apay nga isupay lang. Apay! Kunakon kat. Pudno tinaibaga ni Jordan kanya. Una yung tikastoy, friend. Ay, Jack, amo na niya ti panunutag kita. Ada ka din closure yo. Awan pa'y, friend. Ti maudya pa nagsarita mi. Ti pa nakiwinaswas kun kenkwana. Jack, lakit di kayat nga urnusan mi pa'y ti amin. Jack, lakit di kayat nga urnusan mi pa'y ti amin. Iti naramid na kanya kakastoy. Ay rumbang laang friend. Saan mo a-deserve ti lalaki ang kaskan kwa na? Pasensya kan iti pa nagsasaok. Ngam nagmaagmatan ni Jerome. Anya nga rod na iso ti pakaragsakan na. Di naman la pinanunot ti inam atawan nga yan ayat mi. Anya nga rod. Adayo abakbak ng piman day jaya babae. Anya lang at taunay tinagkurangak kan ko na tapno aramida na ti kastoy kanyak. Panagkunak awan ti nagkurangan friend. Ni Jerome ti adda nagkurangan na. Ngamin, di na kaimpatag kas iti panangipatag mo kan kwa na. Sa anak-anak isinarakan ka. Tapno urnusan ta ti amin, Jerome. Ngam Raisa, nakasarita ko ni Rose. Asaan ko nga ayatan? No daman obligasyon ko. Kat tilang agbalin nga anak mi. Anya, Isaw pangasim ko ma. Urnusan ta ti amin kadata. Ikarik asaanan ang maulit iti kaano man. no ti panagkunam. Katkas karina laang ti mamakawan kan mga klon iti inaramid mo. Nagbidot ka. Total, nagayatam matday ta nga inaramid mo. Iso atak daram. No saan mo nga ay ayatan day taros. Sursurwam para iti agbalin nga anak yo. Saan ka ko mga agbalin aman aging bubukod? Raisa, Kabaalan kaalipatan. Kabaalak alipatan ti amin. Nangrunakan ka. Ipamaisamon ti oras mo. Kan atensyon mo iti babay anang isukatam kanyak. Katsapay la ko mataag na na yun ti ragsakyo. Lipatan nak. Talipatan kamatan. Miss F, nagsakit nga aklunan, at iinam atawan nga ayan ayat mi, kat namin pinsan anaputad, gapulaang iti babae, anabiit na laang anaamam mo. Manumat atawan tinaglabas, sakbayak anaka-move on. Iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y lugar mi, kat agingga ita, balasang akpay laang. Kasla mabuteng akmeten amakiin na yan ayat manen. Kasla na didigraak ngaminan, kat numabalin jakon kayat amaulit manen ti pan nakapasakit ko. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kat nangayornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Raisa. Agyamanak pagayam Raisa iti daytoy apakasaritaam. Nagrigat man nga aklunen ngam anyangay nga rod.
nalabit asaan nga isutigasat mo. Di ka ko maagbuteng nga agayat manen. Patsek adumteng tulat ta ti lalaki akagasat mo. Alakastan pagayam raysa, kat pagyamanak unay ti ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat ngayon ta ikan biag ita kat inpatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Mariel, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, adda kaayan ayat ko, iso ni Larry. Makunak nga awan parikot iti ayan ayat mi gaputa suportado da kami met tinagsinumbangir a pamilyami. Agingga a napagnumwan mi ti panagabrod ko, tapno ti kunami kat makaornong kami kuma para iti masakbayan ti buklan minto a pamilya. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Hello, auntie? Hello, balasan ko. Kumusta kan? Daytoy, okay lang mat, auntie. Nasaya at nga rod no kasta. Oket, kumusta mo't nga iti panangilakad mo, iti papeles mo? Nalpasan auntie. Nailakad ko mat dagiti importante nga ilakad ko. Nasaya at nga rod no kasta. Iti kasta makaumay ka mo't dito Wen, auntie, masigurado nga iti saan nga agbayag, ada akon dita. Wen, tapno adaman mo tikat kadwa karumwar tunggal ag day off ag. Wen, auntie, see you soon. Sino ti kasarsarita min ti cellphone ni tayo, Mariel? Ni Auntie Ella. Nagkumusta lang, maipapan iti panangilaklakad ko iti papeles ko. Kasta ka di? Ay, wan ngagpaiso. Kumusta mo ten, ti ilaklakad mo a papeles mo? Nalpas ko amin ng Larry. Sapay la ko mga rod, ta iti saan nga agbayag. May schedule ba ti flight ko? Apay ngagsanay ka kasta. Pampanunutak lang amin ti adayom kanyak no bilang lang. Unay kan, italaang daytoy. Ken maysa, para matlang iti masakbayan ta daytoy nga ramidak. Sa bagay mo't katia. Manulaang matatawan ko iti abroad. Agin nanos takit di. Igad tatiag trabaho para iti buklan tanto a pamilya. Ay, naimbag ka pa'y friend. Tani maka-abroad ka mo dun. Wenchina, kamaudyanan na. Nasungbatan matan tinabayag nga ikarkararag ko ama ka-abroadak ko ma. Naimbag man. Tas ipapalubos latan ni Larry, maipapaniti dayta. One friend, anya ngay nga rod. Saan mat ngamin nga umdas ti sweldo dito'y Pilipinas. Nang runa itakat nang inaaminan amagat-gatang. Ay, pudno dayta, friend. Uray ag trabaho kay di 24 hours, kurang lata ti sweldo. Wan nga rod, isong anong sakpay lang ti umadayo. Aginanos kami akan ni Larry.
Ay kawan Barang no makaurnong mat, iti pagnegosyo na. Iti kasta, iti panagawid mo, agkalaysa kayo matan. Wan nga rod, friend. Day tamat lang ti plan-plan wan mi. Sapay la kumaa, takas tanto ti mapasama. Nakaragragsak ako unay kaanakan. Ay na, nakadanon ka matlagan dito yung Hong Kong. Wan nga rod, auntie. Kasta akmat. Maragsakan akmat na makakita kada kayo. Kahit kumusta? Ayos lang, mat, auntie. Malala. Ginana ka pa, Iwan. Kabayatan ti panaglutok iti kusina. Awan pa'y ngamin dagiti boss ko nga agbalin mo't na boss mo. Marabyan da. Kasta ka di? Wan, iha. Iso nga, inaldaw adagiti laang mo't bakit kinlakay ti kadwata dito'y balay. Malala, aginana ka pa'y. I-message mo ni Larry nga dakan dito'y. Wan, auntie. Manong, itaalawas ti exam mi. Kit mas ka na makabayad akit tuition fee kita wano inton bigan. Saan ka maka-exam mo, saan ka nagbayad. Sa pa yung nakais-istriktuda. Kasta ka di, manawaron ti masapol mo. Oray 12K manong. O sige, nabigat kanton ngagbayad. Rumwarak inton madamdama tadamat lang nga tanga ki Jaili. Agi-withdraw akton. O sige manong, nagyaman ako na. Mariel, adaman lat kayat ko asaludsudan kin ka. Anya day ta, auntie. Awad ka di pa iti plano yu kanila ring agkalaysa. Ha? Nabayag kayo matan nga agayan ayat, aga maging gaita, agayan ayat kayo pailaang. Madanon tulat ta, auntie. Saan pa'y nga ita? Naku na nga min ni Larry nga urayan na pa'y makaturpos ni Harold nga ading na iti kolehyo. Kasta ka di. Wan, auntie. Maawatak mat. Gapo ta isulang mat nga rod tinamnamaan da. Sa bagay, apay anyat yearnan ayat ikabsat na lalaki. Second year college, auntie. 4 years di course na. Iso nga, agoray kami pa'y ay iti duwatawan. Kasta. Husto Apag isunto inton malpas ti kontratam ditoy. Wan, auntie. Barang makaurnong kamin tumatan iti aramatan mi nga kalaysa. Hello, Mariel. Oh, hello, Larry. Kumusta kan? Ayos lang. Kasangsangpet ko ang naggapoy ti trabaho. Sika, kumusta? Daytoy, mailukan ka. Ala, di ka madanagan. Manulangan na bulan, makaawid ka maten. Numabalin la ko maapapartakan ti aldaw. Inaramid kon. Ha? Sika, kitdimit. Malangarod, aginana ka ngarudan. Tamang isaganak iti pagtigos dagiti alaga mi kani Auntie Ella. O sige, agan anlad ka ditawan. Ti vitamins mo, saan mo aliplipatan? Wan, agan-anad ka mat dita. Bye. Bye, Mariel. I love you. Ay na, nagbiit ti panawan anya. Wan nga rod, auntie. Kasla kaano lang, hindi ka umumay ko dito eh. Gamni, manulangan abulan. Makabakasyon naktumat ta di Pilipinas. Wala, sigurado mailiw mo tinkin kada Manong Ramon. Nang runa ni Larry. Wan nga rod, auntie. Apag iso nga iti panagbakasyon ko, iso mati panaggraduar ni Harold nakabsat na. Oo, nasaya at mat na agradwaren. Tapno, planwen nyo maten ti para kada kayo. Wan nga rod, auntie.
Nagbiti panahon. Kasla kaano lagi din tulod na kay di airport. Gamita, anda ka dito Pilipinas. Wan nga rod. Kasla kaano laang ididamok ti mapanidya Hong Kong. Malakip ko dagiti sleepless nights ko. Gapo iti hiliw ko kan ka. Sana bale, tandakan. Nakaawid kan, kat agsangsangutan. Wan nga rod Aywan gayam. Dagiti kakabsat mo ngay. Awan da pa'y. Kana kayon damat na marabyan. Nangrona ni Harold. Makumikom da siguro nga agad-adal. Kasta ka di. Awi sa minton bigat ija balay. Tadamat ba sita pagsasangwan tayo ijay? Ay kito na. Sigurado nga umay dagi jay. Ure dagiti kakabsat ko kat mailiw damot kan ka. Wan kailiw ko matida. Iso nga ibagam, taumay kayo ijay balay. Taagbabanding tayo. Uy na! Nakaragrag sakak unay ang makakita manankin ka, friend! Kasta akmat kan ka, Sheena. Ala, pasensya kan sa anak-anak ka umay, idi ka sangsangpet mo. Amumatan, busy ako unay iti trabaho. Maawatan ka mat. Unay kan ayan. Oh, ayan na nga iti pasalubong ko at chocolate. Agi na nakapay mat sakbay nga itad ko ti pasalubong ko kan ka. Ay, excited ako nga ro. Amumatan da ito'y gayam mo, friend. Saan ko nga afford ti gumatang itingingin naan na chocolate. Iso nga urayik latan at itad mo. Alawan ka di. Itad ko inton madamdama. Aywan gayam. Damag ko. Naggraduaran ti kabsat ni Larry iti kuleyo. Long table na Sika talaga. Katuan mat. Saan ka di? Or-orayon laang ni Larry ang makaturpos ti kabsat na. O, kita mapanon titawan, friend. Mano titawan mon. Kan mano mo titawan na. Iso nga kalay sa kayo kit din. Sakbay kang agsubliman na ni di abroad. Larry, Oh, kaslat da kayat mo ibaga, Mariel. Anya dayta, ibaga ma. nakagraduar matan ni Harold. Kayat ko lang amaamuan, no anya ti planom, may papan ka data. Ti kayat ko asawan, ti pa nagkalay sa ta. Ko, Manumatan atawan nga gayan ayat ta. Kat awan mat pare ko ti tinagbagtan ta, saan ka di? Kan manumatan na panawan na nagururayak. Mariel, Oh, apaya na pauli magkamatan, Larry. pasensya ka kuman no nagkariak idikan ka. Akal pasan ti panagturpos ni Harold, kat agkalay sa tamatan. Ha? Ne, anyat kayat mo asawan. Amok ang maawatan nak iti daytong ibagak. Naskan kami na pagadalag pa ni Luisa. Sana bale, manulang matan natawan kat makaturpos matan. Anya, Sapay la kumata maawatan nak. Madaron tulat ta ka di ti panagkalay sa ta. Saan tamat nga agap apura? Saan ka di? Larry. Sapay la kumata maawatan nak, Mariel. Amumatan. Ngawan sa bali at tumulong iti kakabsat ko. No di siyak lang. No siyak may sa. Awan mo't kit iti parikot, iti panang tultulong na kadagiti kakabsat na iha. Agam, panunutin na mo't kuma, ti para kada kayo. Mapanin ti tawan. Lumakay kan bumakat kayo, san ka di. Wan nga rod, auntie. Jakman amo ka ni Larry? Ay, unay yan ti kaayan ayat mo. Apay, di na nga tama panunot, asaan kayo mo't nga umubing. Dayta nga rod kat, Auntie Ella. No maipapaniti ka kabsat na, tumultulong hakmat. Nang ro na no maipapaniti financial. Ala, ano sampay lang ti aguray, iha.
Sapay naku na, mas second year pa ilaang tikabsat na babae. Apag isuntumanen, numalpas ti kontrata, nubilang laag. Ay, kayat ko lang matngagsimpa kami, auntie. Taamin tayo matababae. Kayat kan deserve tayo ti Michael Liza. Kan maadaan itinatal na pamilya. Wanmat. Sige. Pagsaritaan nyo day taan na saya at iha. Kasaritam tinobyom. At iti allowance mo, aning ko. Agyaman naklaon ay Manong Larry. Awanan yaman na. Tinapatay kat igaedyo ti agadal. Damag ko nga dakaron ka ayan-ayat mo. Ha? Saan kayo aparparita na maki-boyfriend kan maki-girlfriend? Ngam ti panagadal yo kumapay ti ipang pangruna yo. Wan Manong, awan ti pagdanagam. Anya kalakit din aya. Agyaman ak no kasta. Ibagbagak na ito'y gaputa para matlakada kayo na ita. Ay, kasta gayam timbaganakin ka? Wan friend. Ay, makapasan na ay. Agor urayak matlakit din iti mano atawan. Ngam ita, kasjay man ang tinakuna na kanyak. Unay mo dun ni Larry? Nagsakit a panunutan. Akas laawan plano na para kada kami adwa. Ay, friend, saan mo't siguro kasta? Ay, barang makapagturpos ti kabsat na babae. Kat panunutin na mo dun, ti panagkalay sayo. Sapay la kuma, Sheena. Kat sapay la kuma, tamauray ko day tagon daway. Apaya kasta tila nga, Mariel. Di pa na minsan, kaslamadmadlaw ko, aglaladot ka. Kukwa. Awan, auntie. Ay usak lang. Apay, adda ka di parikot mo, iha. Awan mat, auntie. Iliw ko la siguro kadananang kantatang. Malala. Saan na balik ta? Rumwarta intong day of ta. Tapno mailiw-liwag mo no anyaman day ta. Ken maisa, manula ang inabulan ti urayan ta. Makaawid ta man ni di Pilipinas. Wan man, auntie. Mangankit di mo't no. Ada parikot yo ni Larry. Ha? Awan, auntie. Sigurado ka. Auntie. Diyak nga minamo. No kasanok nga ibaga ka ni Larry ti pudno. Anyat kayat mo asawan, iha. Diyak man amo. Ngam, kaslain inot mo ta na mapukpukaw ti panagayat ko kankwana. Anya? Dahita ti pudno, auntie. Kat parikot ko ita. No kasanok nga ibaga da ito kankwana. Hello. Hello, Mariel. Nasaya at magtasinong batang tiyawag ko. Hindi pa na minsan ngal daw nga umaawagakin ka. Ngam itala sinong batam. Apay. Ada ka di ibagam? Ha? No awan na patag nga ibagam. Putde kon ti saritaan ta. Ado pa nga minti aramidag. Anya? Apay nga, akas takamatan, Mariel. Apay. At ka di mali ang aramid ko. Agsarita ta kumapay mat Kailiw ka una yan. Ado pa'y ti aramidag ko nakmat. Sige, bye.
Wen ading ko. Kumusta kan? Nasaya at latamat manang. Kaano ka pa ya si Mangpet? Kukwa. Idi na pan pay alawas, Luisa. Kasta ka di? Apay nga, saan ka mat ngay may ijabalay manang? Kukwa. Mabit lang. Masikog ka? Wen manang. Naimbaglangan at nakagradwarak pay. Sayang laeng, tasaan ka nakattend iti graduation ko di last month. Wen nga rod, kauawid ko matngamin. Ang sana bale, tinapatag kat nakagradwar kan. Wen manang, umay kantag pa siya rin balay. Iti kasta, makapagbabanding tayo manan akas iti sigod. Nasabat mo ni Mariel kunam, Luisa? Wen manong, itay laeng. Nakuna na kanyak, anakasangpat pa idi na panalawas. Aniya, apay nga taasaan lang ngayon pakpakam mo kanyak. Kan awan ngamin tinakit-kita iti Facebook post na. Nakaawi din, isadyak matam mo. Ay kat sarong karam ijabalay da amanong. Sigurado amadanon mo ijabalay da, takaw awid na. Wala din ko. Talaga mapana kitamat lang. Masapo lang makapagsarita kami ka ni Mariel. Amwag, no apay adin na imbagbaga ti panagawid na. Nagawid ka gayam. Ngam, saan mo man lang impakpakam mo mat kanyak, Mariel? Lari, Anta ka di parikot? jaka mo. No kasano nga ibagakten katipod no, Lari. Anyat kayat mo asawan? Awan ti panagayat ko kan ka. Napukawan anaming pinsan, Lari. Anya ka din dahi tang ipagpagam. Pudno tinangag mo. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Nabayag anagurayak. Ngam aging gaita. Kaslaawan mat planong para kadata. Mariel, Iso apasensya kan. Ngam waswasan tan ti relasyon ta. pangasim. Di mo kumamat aramidan ti kaste kanyak. Pagsaritaan ta kumada ito'y. Saanan? Taamangan no ibagamanan nga orayam pay a makaturpos ti buridek akabsat mo. Sakbay a planuan tati para kadata. Pangasim, Mariel. Di ka kumamat ang dardar sudos. Amo ka sana pudno anapukawan ti panagayat mo kanyak. Bayam, manipon ita. Rugyakon nga si kasuan ti may papan kadata. Ikanak kumapay ti gundaway. Pangaasim. Miss F, nagsakit ti riknak anang ibaga ka ni Lari iti pudno amarikriknak. Nakitak ti kastaunay a panagliday na. Mariknak met tinalaos a panagayat na kanyak ngem panagkunak ket saan asyak ti priority na. Iso siguro ti may sa arason no apay anamin pinsan metten anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Ita, saan kami pa'y anagwin naswas, gapo tadi na kayat nga agsina kami. Kat aging ga ita, awan pa'y makitak nga aksyon na kadagitiin ka rin na kanyak. Anya nga ta ti kasayaatan nga aramidak. Tuy pagayam mo, Mariel. Ken ka pagayam, Mariel. Kasaritam pa'y maminsan tinobyom pagayam ko. Agsarita kayo itinalapat. Damagam no anya at talaga ti plano na para kada kayo. No maipapanmet iti kunam anapukawan ti panagayat mo kenkwana, tingitingam anaimbag ti riknam. Amangan no gapula ang mat iti asar mo iti nobyom, iso anaibagam ti kasta. Ti kasayaatan nga aramidam ita ket agpalamiis kapay, sa kayon to agsarita itinalapat. Alakastan pagayam, Mariel, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.